Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras kada kayo amin papagayam. Intay ibasa ti Salmo 141, versikulo 4. Ili sinakadi iti tarigagay nga agaramid iti dakas. Wenno makikadwa kadagiti tattao nga agar-aramid iti kinakillo. Jakto kumadumaray kadagiti fiestada. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anyamatan ti kastoy panagbiag ta, Nelson. Ultimo isa ang abagas, awan. Kasanulaangan ngay inton addanton anak ta. Pasensyakan bakit? Narigat ngamin ti sumrak iti trabaho ita. Pudnolim mo kain dagiti quarantine. Agam sana kaskas diti sumrak iti trabaho. Tilang panagkarpenterok tinamnama kita. Manumutag paramin iti balay. Apay ngay dagiti daddo maagagayam mo. Mayat matlat ti panagbiag ta. Nga uray di malapos ti krisis. Bakit? Amangan mo't nukurang ka iti diskarte, Nelson. Agaramid ka mo't sagpaminsan iti may kaniwas atap no agbiag ta. Bakit? Saan arumbang day tang ibagbagam kanyak? Apay nga asikapay na mismo ti mga lukoy kanyak. Tapno agaramid iti may kaniwas. Mati Kasanutang arudan. Itulok mo nga agbisin ta. Kasta ka di? Di ka madanagan. Agaramid ak iti pamuspusan. Ang mga adasabit iti dayto nga ilaklakom kanyak taryo, ha? Awan, ma'am. Kaano pa'y ayan ang ipaayak iti pakaisagmakan nyo? Sabagay, dakkel ti panagtalag ko kan ka, Dario. Amok ti kalidad mo. Talaga mat, ma'am. Ken si katikayat ko apang tadan kadagiti items ko. Ta saan ka akas kadagiti daduma a barat? Talaga, ha? Dagiti daddo maakas kanyak, baratanda ka. Nang runa, taammo dati pagtataodan dagiti ilaklakom nga item. Dahil nga ron tirigat na, ma'am. Naimaglakit din, tanda kayo. Iso nga uray di malapos ti krisis, mayat lata ti panagbiag mi ti asawak, gapo kada kayo. Medyo kimapso ti negosyo, gapo iti krisis. Ngam ininot matkit din ang makababawi da tao. Adulat tang amin dagiti aggatang iti second hand, nga oraya da krisis. Talaga mat, ma'am. Wen gayam, Dario. Computer, tablet, kas kada Android a cellphone, ti medyo napigsa ita. Taado ti agkasapulan. Amang ano ka ba ulan nakasuplayan? Di kagdanag, ma'am. Siya kung ti makam mo. Nelson Barok, pasensyaam ko man ti anak ko, Amom anasingpot ni Ami nga anak ko. Amok day tananang. Isoasaan ko atutupan no kas diya sa diranak. Kinapudno na, nangag ko ti panagsarita yo. Nanang? Siyak mismo nga inana, diyak magustuhan diya imbag-anakan ka nga agaramid ka iti may kaniwas. Tapno adala ang pagbiagyo. Sigurado din na inggagarang insawang day dyan, nanang. Bunga lang day dyan tinalao sa panagpampanunot na. Iso, kumpormila ditan tinaisaw-sawang na. Ay na, naimbaglakit din tanawada ti panagpampanunot mo, Nelson. Tano sa bali ka laang, ay sos, ang mga noan yan tinaaramid mo. Iso pasensyaam la ko man di anak ko, Saktirong mga pasensyaan nyo, nanang. Ngamin, jak man lama parang ay mo ti panagbiag tayo. Manipod ngamin ni disimbang bay ti krisis. Rimigat mo ti panagbiag. Maawatan ka, anak ko. San abale, tadamat binulan a pensyon ko. Manipod iti day dinagawanan nga ama ni Ami. Uray kaskasano, adala tapagbiag tayo. Ay nananang, aging gat mabalin. Saan nyo agastuhan kada kami ti pensyon nyo? Ha? Para kada kayo dayjay. Tabo nga dayjay ti bannog day di tatang. Idada pa iti serbisyo. Sana rin ba nga da kami ti pangibusan nyo iti pensyon nyo? Oh, inayon mo iti urnong ta, Linda. Wow! Dakkalagatan mananday to'y. Wala.
Sak pa iti kunam. Ay na, naimbaglaangan ta na laing ka dumiskarte lakay. Iso akay kayat ka ka. Aging ga napalalo ti kinagarbo ti panagbiag ti kaduan. Sa anak a maawanan iti pagdiskitaran. Tandaanam da ita, Linda. Kan, ay na, kanayon narang ay ti panagbiag talakay. Talaga ah. Ingkarik ngagnam ay ka iti danak. Iso ang mapasamak da ita. Ay na, agyamanagkan ka, Dario. Amangan na mabisin kan. Idasaran kay ti kanam. Saanan? Rumuarak mat lang amin. Inak man na nagdiskitar. Mga anak ton iti restaurant. Ta sigurado nga addan to manen madiskitara ki jay. O sige, sige. Sikat di makaam mo, Dario. Ure siyak. Rumuarak mat, taad dagatangan. Oh, kunak tumat as sikat masabat ko, Nelson. Kumusta nga, Pards? Ayos madlata, nga oray na rin ti agsapol ita iti trabaho. Ay, sus, naku namon. Krisis ita. Iso talaga anarigat. Wan nga rod. Naimbag ka pa Dario. Tamadlaw adi kag parparikot. Diskarte lang da ita, Dario. Nawan ti diskarte mi ti panagbiag. Awan na. Agnanayon ana panglaw ka. Ha? Amam Dario. Kasapulak ti partner kat. Kayat mo ti sumurot kanya? Ha? Partner iti anya? Maamuam to. Oh, nawan ti papanamita. Kasaya ata no sumurot ka kanyak. Ikarik, into nagawid ka. At da kwarta amayawat mo kinibakit mo. Kasano da ita? Sa dino ti papananta. Ay na, di ka nagdamag. Basta umay ka. Sumurot ka kanyak. Kas iti inkarik. Agawid ka nga da kwarta amayawat mo kinibakit mo. Saan anasaya at tikas ding aramid mo? Ano awan ti mayawat kan ka di asawam? Di mo pagtimtim kan? Madiday jay, anak ko. Masurunak ngamin nanang. Awan pa nagbaliw ti panagbiag mi. Diyak man lamagatang matyanyaman na kayat ko agatangan. Anak, dito'y lubong. Saan laan na materyalan abanag tinapatag? Kinapudno na. Awan pa ipatag ti kinabak nang Kasano ko mga awan patag ti kinabak nang ngay nanang. No nabak nang kitao, saan nga agrigat? Kas kumaitang adda krisis. Saan kami kumanakarkaro amarigatan kini Nelson no nabak nang kami? Damagak man kan ka, anak ko. Naglangan kayo ka din anangan kani Nelson. Saan pa nanang? Adda dagiti gundaway nga awan maisaang mi. Nga mairemedyo mat ni Nelson. Oh, day tala abanag. Rumbang apagyamana mo iti asawam. Nang runa iti namarswa. Di mo ka di mapanunot nga do ita dagiti aglangan amangan, gapo iti mapaspasamak. Nagasat da no makapanganda iti maminsan iti agmalem, gapo iti kinarigat ti panagbiagda. Ngamsi ka, saan ka pa'y anaglangan anangan? Kat dakkelan day ta bendisyon, manipod iti namarswa. Oh, awatam da ito Nelson. Tangdan mo ang nagbalin a lookout ko. Uray sanan Dario. Diyak ka sa pulan da ita kwarta. Anya? Anya di mo kasapulan. Kat kunam ngagsapsapul ka iti panggadam sanaya. Tudno da ita, Dario. At ito nga rodan. Tangdan mo da ito iti naramid mo apa nagsipot para kanyak. Ha? Sweldom da ito yan nagtrabaho. Awatam mo. Dario, sanan? Diyak ka sa pulan da ita. Diyak nagbanugan da ita kwarta. Iso kukwam latan. Aniya? Maagkamatan niya. Madlaw lang arudan nga kasapulan kalaunay, ngem agin didi ka pailaan. No di mo kayat, makamuka. Pasensya kan Dario. Dahito yun ti umuna kan maudi asumurutakan ka. Mamukla kong makasya ti aramidan ta. Diyak ko masimurot. Atakan ka dayta. Ngem ne, Dahito iti tandaan am Nelson. Iti kanito ama isagmakak, wenno matiliwak. Agalwat ka kanyak. Iso adi mo langan gamden ti agipulong iti uray asino.
Anyat mapaspasamakan ka, Nelson. Adala man tirabi, ngam apay adi ka pa'y maturog. Awan. Awan, Ami. Sigurado ka. Wen. Pakawanan na ka. Ngamin, di ka maipaayan iti narang ay panagbiag. Ikagkagumak, bakit? Pakawanan nakmat Nelson. Nangro na no adadagiti gundang way akas lakit din idurun ka pa nga agarami diti dakas. Tapno saan talang agrikat. Ami. Gusto timbaga ni nanang. Saan arumbang tikas di nga aramid ko? Saan arumbang nga alukuyan ka nga agbasol? Tapno makaginawa talaang. Agyam anak na maawatan nak, bakit? Agyam sa nabali. Nolakit di tagsublinton iti normal ti sitwasyon tayo. Saan ko la adublyan? Duli ka triplyak pa'y tagagat. Tapno saan ka amarigatan iti danak. Ikarit da ita. Ay yamanat. Alang arudan. Kasayaatan no maturog tan lakay. Domingo no bigat. Kayat ko amasapa amapanta makimisa. Ay katwa na. Day tati kang runaan. Ken rumbeng aramiden ta. Tiagdayaw iti na marswa. Rumbeng agyaman takan ko na kadagiti parabor amaaw-awat ta. Lakay, kita tinagatang ko abag. Nagpintas! Madlaw ang inginaan day ta. Branded day to eh. Alangan mo tagumatang ak iti imitation. Anya laangan ti maibaгаdag iti gagayim ko ngay. Ay katwa na. Sana mabalin na gumatang ka iti asi-asi nga arwatan. Anyat serbite ado akwartatang ay bakit? Ay, talaga, madlakay. Kan may sa, nalaing kang agdiskitar. Sana ya. Iso sigurado. Adulat tati kwartata. Nga ore agkakangina tigat gatangak nga rawate. Talaga, mayat. Ni. Anya nga angot day jay, Linda? Kasla da maururam? Ni, hunagag paiso. Anya ngay day, Ay, Jay, nakasaksak a charger. Naga po yan. ala, ay, Karting am, Linda. Rumwartan dito'y balay. Tamauraman. Darasam! Anyan. Nagmalas matan dalinda kandaryo. Intaramin ti anauram ti balayda. Awan ka no apulos ti naisalbar dang alikaman. Agyaman dalaangan, ta saan daan ano. Naimbag ata nakarwarda adagos, idi mangrugin ang mauram ti balayda. Ay, anya ka no ayatin ang rugyan ti uram, nanang. Nakasaksak ka no a charger. Pimudot siguro, iso aday jay. Isuntin ang rugyan ti uram. Katirigat na. Agdinamag itan, ti sana nasayaat nga aramid ni Dario. Wan nga rod, nanang. Ado ti mangibagbaga nga iso kanugayam anagarbulat ta ti panagbiagda nga uray adda krisis. Tanagtaod ka no iti dakas ti pagbibiyagda. Ay, daita ti makapaladingit ita, ami. Kasjay lang arudon ti napasamak kadakwada. Masarsari ita dapay itaan. Gapo iti aramid kano ni Dario. Naragsak ka man asimang pat ita, lakay. Adda nga minapintas nga ipadamag ko, bakit? Anya dayta? Magrugi ako nga trabaho inton bigat kanimanang leti. Permanente ti trabaho. Kasta ka di. Ay kat nagsayaatan ngayon o kasta lakay. Ay na, kamaudyanan na. Addan permanente at trabaho. Un nga rod. Nagikat nga mintay driver na. Iso nagkasapulan tayo ti driver no kas nga gi-deliver na kadagiti produkto da tinapay. Katapag iso. Nangruna, kat nasingpot nga amo ni Manang Leti. Ay kat saysaya atam nga rod Daytan tirugi tinapintas agasat ta, lakay. Pudno ti imbagahan, bakit? Kat agyaman ak unay iti Diyos, tasaan na ta binaybayan. May salaang tigatangag di talima nga ilaklakom, no di mo ilako iti presyo nga ibagbagak, Dario. Abay ngay, ma'am. Naglakamat nga minan ti kayat mo a presyo. Saan mo takas taas sigod ti presyo? Sana ya. Sapay ka sa pulak ko na iti kwarta. Amumat ti napasama kanyak, ma'am. Nauram ti balay mi. Ladingay dak, Dario.
Ngam imado ngami ng ti kakompetensya ita. Bagsak presyo ti panaglako da. Kat no saan ka pumada kadakwada, malugyak. Anya madtan, ma'am. Apay ngay? Gipitan naksamat tan. Gaputaan mo makasapulak mo na iti kwarta. Sana kasta, Dario. Ibagbagak laang ti agpaiso. Kan napaggaditan, sumagmamanon kadag iti bagsakan iti natakaw agamit, akas kanyak tinaraid. Isungakan an nadak maditan Ma'am, No di ka umanugot iti presyo nga ibagbagak. Natingitat lang. Pulis! Ba't mo naginiyo kayo? Sir! Awat ti bason me! Apay ngay, ma'am! Tiliwan na tamatan! Kasano itan, Dario? Awan na pulos ti pang piyansakan ka. Awan na pulos kwartata. husto gayam ti bagbagada idi kanyak, Linda. Husto gayam. Anya ti kayat mo asawan. Saan nga nagnanayon ti dakas nga ramid? Kat no nagtawad iti dakas dagiti arwatan. Agpukaw akas lasok. Mawatak itan ti amin. Agbabawiak ngam naladawan. Agbabawiak iti kastaunay, Linda. Anya jay ko nam lakay. Simurot ka kin ni Dario ang nagtakaw. Jack amakas jay ti aramidin na idi. Basta insurot na. Kat pinagbalin na kalookout. Ang Jack inalatit itid na abingay ko. Nga uray na karo ti panang sidir mo kanyak idi. Gaputa marigatan tangag bibiyag. Ay na, naimbaglakit din ta di ka nagpailuyos kan ko analakay. Naimbaglakit din. Uwan nga rod bakit? Kat may saday ta kadag iti pagyamyamanak iti dakkel. Agyaman ak una iti Diyos. Tamo ka tinarabay nak. Tapno sa anak ka masuliso nga agaramid iti dakes. Manipod mo't idin. Diyakon nakikadwa apulos ka ni Dario. Talaga alimikli kak. Tamabutengak nga amangan no mairaman nak. Kita man tinapasama kadakwada. Nauram lang arutan ti balay kan amin agamit anay pundarda. Ita, nakabalod pa ni Dario. Tanaira na nga adda ijay ayan ti bagsakan dagiti natakaw agamit. Idi na-grade dagiti pulis. Iso anagasat na lakay. Pudnula unay deta ngayong bagan. Bakit? Nagasat ta. Tatinarabay na tati Diyos. Domtang iti biyag ti tao ti gundaway, nga asitgan ti sulisog. Ngam no natibker ti pamati iti Dios, dinto agbalig iti anyaman akita ti kinaddakas. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na ibang nga oras kada kayo amin.